Om Shanti. 30th of March 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. Avyakt BapDada. Revised course, 30th of November 2004, Madhuban. Dinini murli ni graobono ha thidu. अभी अपने चलन और चेहरे द्वारा ब्रह्मा बाप समान अव्यक्त रूप दिखाओ, साक्षात्कार मूरत बनो। Duhani thip somoi ha jarni jathai, jarni mukhang, behavior odehe mukhang khe Brahma Baba lai bosi slamphumane, masi angel raoni rup khe phunuphuma. Bedehe Brahma Baba masi angel ba farista lai jarni yaowaithai ha phunuphuba, olei ansarao bo phunuphumane. Ebo murli bono ni hisab ha ning point wise Baba ansarao khe sibring phalangdu. Sgang thaoha thidu, सारे कल्प में आप ब्राह्मण बच्चों जैसा श्रेष्ठ भाग्य और किसी का नहीं हो सकता। Musi yug habo Brahman ansarao lai elei judao thaoyaba lak khe saosibo maiphuyane. Brahman ansarao duha nadi lak khe maikha, oleiyaba lak khe musi yug ha, cycle ha musi yug habo maiphuya. Satyug lailangkha, Treta yug, Dwapar yug, Kali yug, duha Sangam yug. Duha ebo Sangam yug ha nadi ansarao maikha, nadi fortune khe maikha, eleiyaba fortune musi ebo laikhlaibuyaba yug ha eleiyaba fortune khe maiphuyane. एक द्वारा एक में ही तीन संबंध, अर्थात बाप, शिक्षक, सदगुरु। Saosini phrang maktham hain, bupha ni hisab ha, teacher ni rup ha, Sadguru guide ni rup ha, maktham hain habo bojang hain dengphuba. इन तीनों द्वारा ऐसी विशेष प्राप्ति और कोई को नहीं हो सकती। तो क्या इतना नशा रहता है? Baba ansarao khe singdu. Elei bupha ni rup ha, teacher ni rup ha, Sadguru ba guide ni rup ha nadi hain khahi dong, bo hain khaba ha ansarao nadi special maikha, boni nasa khe dengphudu, ba bo intoxication khe dengphudu, thi singdu. अगर कभी माया का puppet show सामने आता है तो कोई फिक्र तो नहीं होती? Baba ansarao khe singdu. Maya ba five vices ni asaba circumstance, situation phainang, bo somoi ha puppet show se baohi ba asaba malaoyaba se, masi putul malaoyaba show se baohi dongphudu, thi singdu. ये थोड़ी बहुत जो बातें आती है, ये और ही आगे के लिए। Baba thidu kho, nadi paper phaiphalangdu, nadi situation phaiphalangdu, ansarao nadi khe soiphalangma nangdu, bola masi jing khe raorimani khlaihi se phaibani. तो सिर्फ आराम से साक्षीपन की सीट पर बैठ ये पपेट शो देखते रहो, घबराओ नहीं। Baba ansarao khe sibing dukho ki baomaha khajasi dongsongma, masi saksipan jahi, trustee jahi. Bo trustee jahi Baba na yaophathar dada, naidaohi dongmane. Bo papetsu khe. Mane, jini asba bepar phainang, situation ulaba khinthaosi situation phainang, gamangsi situation phainang, go boha gabang khinyama, gajangyamane. Papetsu se du, putul ni su se baohi, naisonghi dongmane. भले ड्रामा में होना तो सब अचानक है। Drama ni hisab ha la khrip jadi achanak se jamane, hothat se jama. लेकिन अपने को तैयार करने के लिए लक्ष्य जरूर रखना है पड़े। Baba thidu kho, asba bepar bo drama ha suddenly se jamane. Thikhala odebani jar jar khe ready khlaihi dongmane. Bisli jar khe raori phuhi dengphunang, ba bedehe dengma bo la jini basao ha se. अर्थात ड्रामा को प्रैक्टिकल में लाने के लिए अपने मन में डेट फिक्स करनी चाहिए। अर्थात ड्रामा को प्रैक्टिकल में लाने के लिए अपने मन में डेट फिक्स करनी चाहिए। Drama khe practical ha naima thikhala, jarni bakha khe hamsi khlaihi, ready khlaihi dengmani date khe fix khlaiphalangma. Bedehe jarni bakha khe raorima, jarni yog power khe bedehe sgang pharilangma. Jar khe powerful slamhi dengmani date khe fix khlaima. क्योंकि बिना लक्ष्य के संपन्न बनने में अलबेलापन आ जाता है। Jing musi jadi aim dengnang niya baoma ha. Jing elei susi, elei jama nangdu, elei somoi ha, olei date fix khlaihi dengya nang thikhala carelessness gasing phaima sini. वैसे भी देखो, जब कोई कार्यक्रम की डेट फिक्स करते हो, तभी सफलता मिलती है ना? Baba thidu kho, jing asba program khlaima baonang thikhala go boha sgangthao ha date fix khlaidadu, olei thikhase success khe maiphubani. Olei ning jini baoma bising ha, jing bo aim khe dengphalangmane, jing jar khe powerful slamma nangdu se. बच्चों को ज्ञान तो स्मृति में रहती ही है, साथ में नशा और निश्चय भी रहता है, लेकिन अभी एडिशन चाहिए, अर्थात ये सब बातें आपके चेहरे और चलन में भी दिखाई दे। Ansarao la gyan la hamsi khlaihi ning buji phaikhane, wainbo wainsodu. Odehe interest bo dong ne, biswas bo dong, interest bo dong. Niyakhabo boni lugu ha duha graothai thaisi khe jupha mane addition khlaihama. Nadi thikhala jing jarni mukhang ha, jarni jathai ha, bo khe apply khlaiphalangma. कम से कम माला के 108 दाने तो तैयार हो। Baba thidu kho, bangya hi thikhabo 108 mala ready khlaimane. Eleiyaba ansarao, powerful ansarao ni mala khe ready khlaiphalangma. अभी समय की रफ्तार तेज जा रही है, आप भी थोड़ा फास्ट करो, अभी थोड़ा फास्ट करो। Duha la somoi la giri phaikhane, himsining somoi jamphaiman somoi japhaikha, odebani jarni practice khe speed khlai dolangma. रचता को तेज होना चाहिए, रचना को नहीं। Ansarao se jarni speed khe raorao riphalangma nangba de, practice khe fast khlai doma nangba. Sangsayaba la naisonghi dongdu. Somoi ansarao ni practice buthu, khrip ansarao jar khe ready slam phukhani, Baba la naidao hining dongdu. Odebani baba ansarao khe sibringdu. Jing bisli jarni practice khe fast khlaiphunang. Olei jing muluk ha changes labuphunang. Dinini murli ni khasaoma, नम्रता और ऑथोरिटी के बैलेंस द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करने वाले विशेष सेवाधारी भव। नम्रता और ऑथोरिटी के बैलेंस द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करने वाले विशेष सेवाधारी भव। Baba dini masi special sevadhari japhumani khasaoma khe yaophadu. Bedehe elei special sevadhari japhuma, special server bede japhuma, Baba thidu, baoma bising ha bo humility khe denghi, odehe bo authority khe yaobai phumani, namrata, odehe authority khe yaobai phuma. Atma bubra se baohi dongphuma, atma ni shakti khe yaobai phuma, bo khe balance ha dengphumani. जहाँ बैलेंस होता है, वहाँ कमाल दिखाई देती है। Braha atma balance ha hemba ringdu, wahala himsining changes khe nuphunang, gamangsi khlaihi phunuphunang. जब आप नम्रता और सत्यता की अथॉरिटी के बैलेंस से किसी को भी बाप का परिचय देंगे, तो कमाल दिखाई देगी। Baba thidu, ansarao bakhali namrata ba humility khe denghi, gibi baoma khe denghi, bo authority ha dong dada, balance ha Baba ni graothai khe mlaine introduce khlainang, mlaine khnarinang thikhala, ora gamangsi success khe mainang ne. इसी रूप से बाप को प्रत्यक्ष करना है। Elei jarni balance khe yaowaihi Baba khe sokhlai phalang. आपके बोल स्पष्ट हो, उसमें स्नेह भी हो, नम्रता और मधुरता भी हो, तो महानता और सत्यता भी हो, तो महानता और सत्यता भी हो, तब प्रत्यक्षता होगी। आपके बोल स्पष्ट हो, jini sainlaithai, jolaithai, himsin clear jama, उसमें स्नेह भी हो, baoma bising ha himsin Baba ni basao hamjaoma khe denghi, seva khe riphalangmani, नम्रता और मधुरता, himsin baoma bising ha bo hamjaoma khe denghi, humility ha dong dada, graothai jang himsin gidi jahi, bo greatness khe phunuphuma. Himsin baoma bising ha, baoma guthu ni phrang gibi baoma khe dengphuma, greatness khe phunuphumani, olei thikhala Baba ni so japhunang. बोलते हुए बीच-बीच में अनुभव कराते जाओ, जिससे लगन में मगन मूरत अनुभव हो। Baba ni grao khe mlaine khnariba ha, gejer gejer ha, iske experience khlairiphumani, olei thikhala baoma bising ha lon phainang, experience khlai phainang. ऐसे स्वरूप से सेवा करने वाले ही विशेष सेवाधारी है। Elei baoma guthu ni phrang elei gibi baoma khe denghi gidi jahi Baba ni seva khe riphalang khala success bo mainang ne, ar oleiyaba atma ni special sevadhari ne. Dinini murli ni slogan, समय पर कोई भी साधन ना हो, तो भी साधना में विघ्न ना पड़े। समय पर कोई भी साधन ना हो, तो भी साधना में विघ्न ना पड़े। Baba thidu ki, jini bising ha aslai musi facilities girinang, bo somoi habo Asaba gaso so phaikhabo, bo khe buddhi jang, bo spiritual ba spirituality khe baoma denghi seva khe riphalangma. Musi facility girikhabo, baoma bisingha spirituality dongdu thikhala, bo khe success khlaiphunang ne. Musi gaso so ni phrang free jahi hemphunang. Thikhala dinini murli ni hisab ha Baba ansarao khe baoma bisingha truthfulness khe denghi jarni hamba baoma khe phunuphuma, hamba manners khe phunuphuma ne. Elei hamba manners khe jarni baoma ha dengphalangba, yaoiba phunuphalangba la, ola baoma guthu ni phrang gibi jahi dongphuma. Niyabo maya la somoi somoi ha gaso phaidu. Jing khe maya siglangma baodu. Bo somoi ha Baba thidu, thamsi khe control khlaima. Duha sosibo ansarao thamsi khe control khlaiphuyakho. Baba nangjaodu, boni ansarao khe thamsi control khlaidada balance ha hemphalangma. Om Shanti.